So, welcome everyone to this week's Gym Network and Gym Street live webinar in Japanese. こんばんは皆さん。本日のジムストリート日本語版のウィークリーウェビナーにようこそお越しくださいました。Now, this week we're always excited to invite you here and to have you here on our live webinars. But this week we're especially excited because on the 6th of December, just 3 days ago, we launched the new global line. いつも皆さんを心待ちにしているのですが、今週は特に楽しみにしていて、それが今週の水曜日にちょうどグローバルラインを始動したばかりだからです。So what we will go through now together is a set of slides that we've put together for those of you who are starting over new to know the initial steps, what you will need to do to participate in Gym Street and also to reserve your spot in the global line. これからお話しするのは次のスライドで、ジムストリート初心者として、どうやったら始められるのか、そしてグローバルラインに、どのようにして席を確保できるのかについてお話ししたいと思います。So let's go through the theory first, and then I'm also going to show you live in our dashboard where I just connected my sample wallet to how things look like there so that you can follow along and get a better idea of it. まずはその後ろの、理論についてお話ししてから、実際にどのようにして、ダッシュボードとして進めるのかをお見せしたいと思います。Now, for those of you who are starting over completely new, what are the first steps that you would need to take? It starts by getting yourself a cryptocurrency wallet such as Trust Wallet or MetaMask. まずはじめに、全くご利用経験のない方が始めるにはどうすればいいのかをお話しします。まずはじめに、MetaMask や Trust Wallet などの暗号ウォレットを選ぶことから始めます。Once you have that set up, you would need to get some BNB and BUSD into your wallet. 次に BNB と BUSD をウォレットに入れる必要があります。Now, BNB is used to pay for the transaction fees on the BNB Smart Chain, which is the blockchain that our project operates on. BNB は BNB スマートチェーン、私たちの、サイトが基づいているブロックチェーンでの支払いに、使うことがあります。And then BUSD, that's the Binance USD stablecoin that you need to pay for the products. BUSD、Binance スマートチェーンのステーブルコインは、Sorry, could you repeat that again? That's the stablecoin that you need to pay for the products. 製品の購入に使うことがあります。Now, at this point, if you haven't already, it's time to get your sponsor link so that you will be able to connect to our platform. そしてその次に紹介してもらった方からスポンサーリンクをもらいます。And then you can make your initial investment to get started with Gym Street. そして初期投資、$100からの初期投資を行い、ジムストリートを、始めます。But now on the following slides, let's have a look at these things in a little bit more detail. では次のスライドで、もう少し詳細にお話しします。Now, as a new member, once you follow your sponsor's link, it will take you directly to the Gym Street dashboard that looks like this. 初期メンバーの方はまずはじめにこのような、になっているダッシュボードをご覧になります。So that's right here, step number 1. And then step number 2 is that you need to come here and connect your wallet. そうすると、ウォレットをここ右上からウォレットをつなげる必要があります。And if you're connecting for the very first time, you will be asked to confirm that you've read the affiliate terms and conditions. So you scroll down on that page all the way to the bottom, you check that box here, and then click the accept terms and conditions button. すると、こちら、一番下にスクロールしてもらって、右下の、契約の条件を確認し、承認する必要があります。Now, once you are connected to the website, now you want to do that initial investment. Remember that we just saw starting from $100
that is currently the price for a standard parcel in our metaverse. そして、まず1株から始めたい場合は区画を選択します。これが、現在、最小単位の、1土地区画で$100となっています。Now, one side note here that the initial price of $100 for a basic land parcel is soon going to go up to $116 according to our parcel price index. ですが、こちらの、基本土地区画の初期価格$100は、もうすぐ、インデックスに基づいて$116に、値上げされる予定です。Now, this will be the way if you just want to reserve your spot for $100, you can go ahead here and just buy a parcel. そのような目的でしたら、まずはじめに、ここから株を、購入することができます。And we're going to see on just a few slides further down the other option that you might have if you want to get more shares in the global line initially. You can also get started with one of our bundles, for example. 失礼しました。先ほどの株ではなく、土地区画を、購入でした。その次に、より株を増やしたい場合には、6ページから始まる、お得なセットにより、より早く株を増やすことができます。So now let's look at the first option if you only want to buy the single parcel. まずはじめに、一つの土地区画のみから始めたい場合の説明をします。So when you click on that button, it automatically takes you here to our map, and the green little squares are the still available land parcels that you can choose from. そうすると、こちらの、地図をご覧になる形になり、この緑の部分が、まだ購入できる土地区画となっています。So you just click on one of them, and when you do so, that menu here will pop up where you can then buy the parcel by clicking on that button and confirming the transaction in your wallet. 土地区画を選択すると、このように右の方にメニューが現れ、そこの下から購入するをクリックすることで取引を確認することができます。So this is of course like broken down to the most simplistic way. You have also the option, if you want to select more than one land parcel here on the map. But this is just showing you how to get started with just one for the initial price. ここでご説明しているのは最も簡単な、シンプルな方法で説明していますが、もちろんここで、一つではなく2つ以上同時に購入して開始することもできます。Now let's look at the other option that you also have. You can just scroll down on our website a little bit and you will get to the special offers section. もう一つの、ご利用の始め方として、下の方にスクロールしていただくと、キャンペーンという部分があります。And right here, you can choose, for example, from one of our super bundles, where you will get for the same amount, for the same purchase amount, you will get more land parcels and more miners than you would get if you would simply buy them as single items. そしてその下のお得なセットから購入することで、同じ価格で、より多くの土地区画、マイナーやアップグレードを、購入することができます。And then if you want to choose one of our bundles to get a discount and some benefits, just click on the buy button on that bundle that you want to purchase. このようなお得なセットから、購入したい場合は、その割引された価格で購入したい場合は、こちらの購入するをクリックして取引を確認することができます。Now, regarding the number of shares that you get according to your purchase amount, you can refer to that table here on the right. 金額によってもらえる株式数が変わりますが、そちらはこちら右の表から
確認することができます。So since this presentation is aiming first at those who want to participate in the global line and make their purchase, also to get shares in the global line, you can see here, if you purchase for that dollar amount, this is how many shares would be allocated to you. グローバルラインに参加する際に、もらえる株式数の数ですが、それが左側の金額に対して、右側の株式数もらえるようになっています。Now let's move forward and have a look at what's going to happen next once you decide to purchase one of our bundles. では、購入するをクリックした後のページに飛びます。So after you've purchased the bundle, you will now see right here in your NFT balance that you will have a certain number of land parcels, miners, and upgrade land right here in your balance. こちらセット価格で購入した後に、こちらの NFT バランスというところから、土地区画マイナーアップグレードが表示されます。And after you've made your initial purchase, you are also automatically you're also automatically the level 1 in the affiliate plan. And from that moment, you will find your referral link right here on the left in the menu on the Jim Street dashboard. 初期購入をしたと同時に、あなたはアフィリエイトのレベル1となり、こちらの紹介リンクを、もらえます。All right. So right here on the screenshot, we see 0, but in your case, you would see a number of land and miners, and you can then, in the case of your land parcels, click on that button here to select your parcels that you have in your NFT balance on the map. こちら現在では、土地区画マイナーアップグレードが0となっていますが、これが実際に購入した場合には、その数が表示されるようになり、下の土地区画を、地図上から直接獲得することもできます。And basically, the process here is more or less the same as if you simply purchase a land parcel, only that in this case, you don't buy it, but you only claim it because you have already bought it with your bundle. こちらの画面では、購入した後ですので、右下のボタンは購入ではなく獲得となっています。獲得をクリックし、取引を確認します。So let's say, for example, if we come back here, for example, you choose the $750 super bundle R6. In that case, you will get 3 land parcels into your NFT balance. 例えばこちらで$750の、お得なセット R6 を購入すると、基本土地区画が3つ自身のバランスに追加されます。And you will then right here see that you have 3 land parcels available to claim and to select them on the map. そうするとここに先ほどの3つが追加され、それが、土地の地図で、見れるようになります。And then if you come to the map and you select up to 3 land parcels, you will still pay 0 BUSD because you have them in your balance, and this is simply to claim them so that you also get those NFTs into your wallet. そして先ほど購入した土地の場所をここで選び、3つ選び、ここで獲得をします。All right. Now, once you've done this initial step of purchasing either just a single piece of land or a super bundle, now you would want to know what's your number of shares in the global line. ここで初期購入として、基本土地区画を1つ購入、またはお得なセットから何かを購入すると、次に進むことができます。Now, to access the global line bonus, you will need to click on that partner area button here in the left-hand menu on the Jim Street dashboard. グローバルラインに参加するには、まず、ジムストリートダッシュボードの左下の、パートナーエリアというボタンをクリックします。
And this will automatically take you to our DeFi platform, which is Gym Network, where also the affiliate system is still integrated. すると私たちの DeFi プラットフォームであるジムネットワークのページに、飛び、ジムネットワークが私たちの、アフィリエイトプランでつながっている形となっています。And right there, you also need to connect your wallet again, and then you can enter or access the global line bonus. そしてこちらのページでももう一度ウォレットをつなげる必要があり、そうすると、グローバルラインボーナスを選択します。And here you can see all the information that is available for you in the Global Line Bonus section. このスライドでグローバルラインボーナスのページでご覧になれる情報がすべて表示されています。So, for example, starting at number 1 here, you can see your own purchases and the number of shares that you received from it. 例えばこちら左下で、自身の購入額が左側に、右側にそれに対する、受け取った株式数が表示されています。So in this example, we have bought just one land parcel worth $100, and because of that, received one share in the global line. こちらの例では、左側で$100相当の基本土地区画を1つ購入し、それに伴う株式が1つ右側に表示されています。Now, right here next to it, you see your pending income. その隣には獲得できるコミッションが表示されています。Now, your pending income, that's just the amount that you haven't claimed into your wallet yet. こちらの未受領の収入というのが獲得できるコミッションということで表示されています。So, your income that you see right here, this is the entire total income that you received for participating in the Global Line Bonus. こちらに表示されているのが、グローバルラインボーナスに参加することで得た、合計収入となっています。So that number right here, your income, that will continue to go up and up. However, your pending income will always go back to zero the moment that you claim it. ですので、こちら左側の合計収入は、参加期間が長くなるほど多くなりますが、右側の未受領の収入というのは、獲得できるたびにゼロに戻ります。獲得するたびにゼロに戻ります。And then right here, we can also see the global line turnover. こちらにはグローバルラインの収益があります。Now, this turnover that you see right here, that's not the overall global line turnover. This is the turnover that has been generated since you joined the global line and got your position in the line. こちらに表示されているのは、全体の合計の、グローバルラインの収入ではなく、あなた自身が参加した後に生まれた収入となっています。So up here you can see your own position, the last position, and the difference between the two, that is the length of your line. そして左上に、まずあなたのポジション、そしてその次に、最後尾のポジション、その次に、最後尾引くあなたのポジションで、あなたのラインの長さが書いてあります。You are going to understand how that works in just a few slides later when we look at how the global line works. こちらについては、グローバルラインの仕組みについてと一緒に、もう少し後でお話しします。Now, coming a little bit further down in the global line bonus section, you can also access the information about how many shares you get according to the purchase amount. グローバルラインボーナスのセクションでより下にスクロールしてもらうと、こちらのページで、金額に対していくらの株式数をもらえるのかが表示されているところに行きます。And right here, you also have the opportunity
to purchase our products directly from the Global Line section, so you won't have to go back to your Jim Street dashboard first. ここではグローバルラインのセクションから直接、ダッシュボードに戻らずに、マイナーなどを購入することができます。And you can always increase the number of shares that how you participate in the global line by purchasing additional NFT products. そしてダッシュボードに戻らずにこちらで商品をさらに購入することで株式数を増やすことができます。And then at the bottom of the page, you also have a very nice overview that shows you your global line turnover as a graph. And you can also see and access every single transaction that caused your global line bonus that you received. そしてこちらではグローバルライン収益を成長曲線として見ることができます。下の方の表では、あなたより後に参加した方全員の取引履歴を見ることができます。But now let's have a closer look at how the global line works and how you can actually earn commission on people worldwide joining Jim Street. では次にグローバルラインボーナスの仕組みについて、そして、あなたより後に参加する方全員からコミッションを受け取るその仕組みについてお話しします。So basically, the way this works is that for the duration of 90 days, every time someone joins Jim Street and purchases an NFT, they get added to the global line. グローバルラインの仕組みは、90日間の期間の間に、誰かが$100以上の NFT を購入するたびに、グローバルラインの参加者として、追加されます。And the global line bonus, that's 4% of every NFT purchase from at least $100 will be used and allocated to the global line participants according to their number of shares. グローバルラインボーナスの額は、購入された$100以上の購入された NFT の 4% がグローバルライン参加者の株数に応じて分配される仕組みになっています。So, for example, the global line, it started on the 6th of December. 例えばこちら、2022年の12月6日にグローバルラインが開始された例です。Now, these somewhat transparent avatars right here, they are to indicate that people have already joined the global line since then. 左側の透明なアバターがあなたより先に参加した参加者を表しています。So let's say, for example, today you decide to join the global line. 例えば今日あなたが参加することを決めたとします。Now, from this moment when you join the global line by making your NFT purchase, you are then going to participate and receive your commission share from everyone who joins after you and also makes a purchase. あなたが本日参加すると、あなたが参加した瞬間からあなたより後に参加する人全員からコミッションの配当を受けられます。And then regarding the time, you will participate in the global line for the remainder of the 90 days. So since it was active already for 2 days now, we still have 88. Well, we will see in a moment. It should be 88 days left. So you're not going to participate for the entire 90 days, but for the remainder of the 90 days from the moment when you join. あなたが参加した瞬間から残りの期間の間参加することができます。例えば本日参加すると開始日が6日ですので、90日引く2日ほどで88日間参加できることになります。So now let's have a closer look at how the shares are calculated to determine how much global line bonus you will receive. では、株式数がどのように計算されているかをご紹介し、グローバルラインでどのような配分がもらえるかご説明します。Now, always based on your
on the dollar amount of your NFT purchase, you will be allocated a certain number of shares to participate in the 4% Global Line bonus. 4% のグローバルラインコミッションボーナスに参加するには、あなたが購入した NFT 額のドル換算額に対して株式数が割り当てられます。And to determine the total number of shares that you get, the system always checks from your NFT purchase amount how many times the full dollar amount from that table fits into your purchase, if that makes sense. 受け取れる株式数の計算方法ですが、NFT の購入額が何回右側の表の金額、右側の表の金額が何回購入額に入るかで決まります。Now let's look at this example, and on purpose we used the 140 basic miner bundle because the 5,880 BUSD that this cost, it's nowhere in this table. So how many shares would you get from here? こちらは左側の NFT 購入例を使います。140、基本土地区画の例を用いましたが、この5880ドルというのは、わざと右側の表にはない金額のお得なセットを選びました。Now, in this example, or in any other example, the system will always check your purchase amount and compare to our allocation table. システムの計算方法はと言いますと、NFT 購入額を右側の表の金額と照らし合わせます。So since $5,880 from this example, it's less than 17,500. It's also less than 7,500, meaning that you will not receive like 100 shares. But then the $3,750, this amount fits into 5,880. So to begin with, you already have the 45 shares. こちら5880ドルの例では、右側の表の17,500ドルは当てはまりません。そして7500ドルも、5880ドルよりも大きいので当てはまりません。その下の3750ドルというのが当てはまりますので、その右側の45株受け取れることになります。So that's right here, the first row in this calculation example. その結果が、こちらの計算例の最初の列に表されています。So now we need to subtract the 3,750 from our purchase amount and see how much is still left and how often do these dollar amounts fit into the remaining dollar amount that we still have left from our purchase. 次に5880ドルという購入額から今株式数に割り当てられた3750ドルを引いてその残高からもう一度計算します。And as you can see right here, we would then get to the $750 level, which still fits in there 2 times. So you will get 2 times the 8 shares. And then we are going to be left with just $630 still. And in that case, we can fit 2 times the $285 amount into that number. And again, add 2 times 3 shares. So in total, we're going to receive 67 shares for a purchase amount of $5,880. こちら5880ドルから3750ドルを引いた2130ドルの計算の続きですが、750ドルが2回入りますので、毎回その株式数8が2回入ります。その次に残った630ドルには285ドルが2回入りますので、株式数3が2回入ります。その後に残った60ドルが残高となり、この計算結果では株式数67個手に入ることになります。
All right, and now the only question that still remains is what's going to happen with the remainder of $60 because since that's less than our minimum requirement, so you're not even going to get 1 shares for $60. 最終残高の$60は最低額の$100にも満たないため、株式がもらえないので、残高として残ります。Now, those $60, the remaining amount will be kept in a virtual purchase balance and added to any future purchases that you're going to make. この際の残った額は次回の購入額に加算される形になります。So, looking at this example, if you were to purchase only one miner worth $50, which is also less than 100, you wouldn't even get 1 share for it. 次に、購入例2として、さらに$50を購入したとします。この$50は NFT の最低額の$100に満たないので、株式がもらえません。But since you have still $60 left from your previous NFT purchase, the $50 is now going to be added to it. So in total, your NFT purchase balance is now at 110, meaning that you are going to receive 1 share in this case. ですが、ここで先ほどの購入の残高が$60ありますので、$60足す$50で、計$110となり、その$110から株式数が1つもらえることになります。So if we just come back here to our previous example, in that case, you would then have 68 shares in total, and from that moment on are going to receive Global Line bonus for 68 shares. こちら先ほどのページに戻りますと、スライドに戻りますと、合計で68株もらえることになり、この瞬間から先は、グローバルラインボーナスの68株分、毎回配当がもらえることになります。Now again, remember that you will always receive or participate in the Global Line bonus from that moment when you make your purchase. 繰り返しますが、グローバルラインボーナスにはあなたが参加した後の期間で、配当金をもらうことができます。So let's say if you start here with the 67 shares and 2 days later you add the miner to get to 68 shares, it means that you are only going to get Global Line bonus for 68 shares starting from that second purchase. 例えばあなたが参加し、その2日後にもう1株購入し68株となると、それより後に参加する方からしかコミッションの配当を得ることができません。All right, so now let's move forward and have a look at some examples to show you how your Global Line bonus is going to differ quite a bit depending on how many shares you have. では次に、あなたの株式数によって、どれほど配当金がもらえるのかについてお話しします。So we are now starting with our first example, and in this one, we assume that you purchase the basic bundle worth $285, and for that, you get 3 shares to participate in the Global Line. こちらの例では、基本セット$285相当を購入し、それに伴い株式数が3となっています。So this is, we break it down. It's very simplistic just to show you how this works. とても簡単にご説明しますが、その仕組みのご理解までに。Now let's assume you joined here with the $285. You get your 3 shares, and then A, B, C, and D have also joined after you. あなたが$285の基本セットを購入し、株式数3となり、その後に A、B、C、D の方が参加したとします。And if you look at the number of shares that everyone has, in this example, we have a total shares amount of 57 in the Global Line. それぞれの方の下の数字を見ると、彼らの株式数が表示されていて、合計で57株となっています。
And now comes E with a $3,750 NFT purchase. その後に E さんが参加し、NFT 購入額$3,750でグローバルラインに参加したとします。Now, the moment that E joins, everyone who had joined already before him is going to receive a Global Line bonus according to their number of shares. E さんが参加した時点で、彼よりも先に参加していた方は、彼らの自身の株式数に応じて、その配当金を得ることができます。So to know how much everyone's going to receive, of course, we first need to break it down to the single share. So we take the $3,750 of E's NFT purchase and 4%, which is the Global Line bonus. So in this example, we have $150 Global Line bonus that now needs to be distributed among the members. 一人ずつの配当金を計算するためには、1株あたりいくらの配当金を得られるのか計算する必要があります。E さんが参加した際の NFT 購入額$3,750の 4% は$150です。この$150が全体の57株で、分けられる形になります。All right, and now since we know we've got $150 available, how much is everyone going to receive? We first need to divide it by the number of shares to find out that the value of one single share in this example is $2.50. $150割るの合計株式数57で、1株あたりの株価$2.5というのが計算されます。And now we just look how many shares everyone has got. So D has 45 shares. He's going to receive 45 times $2.50. So in this example, his Global Line bonus is $112.50. D さんは株式数45に応じて 45×2.5 の$112.5受け取ることになります。And then that was my cup. Then we have a C right here who has 8 shares in the Global Line. So he gets 8 times $250 and that's $20. C さんは株式数が8ですので 8×2.5 で$20もらえることになります。And that's how the Global Line bonus just, gets passed on to everyone who participates in it. And in this example, since you have 3 shares, you get $7.50. このような仕組みでそれぞれのコミッションが計算されます。こちらの例ではあなたの株式数が3ですので$7.5受け取ることになります。Now let's take the same example and let's see how it would be different if you had started out with a $3,750 NFT purchase, which means in that case you would have 45 shares instead of just 3. 今度は別の例でもう一度計算をお見せします。こちらでは、$3,750のお得セットであなたが参加したとします。この例では$3,750に応じて株式数が45株に増えています。So now, instead of $7.50, you would already receive $66.18 Global Line bonus. こちらの例では先ほどの$7.5の代わりに$66.18をもらえることになります。And if we just take it one step further, assuming you had purchased the largest super bundle to get 300 shares, you'd be looking at $126 Global Line bonus from the same example. さらにあなたが最も大きいお得セットである$17,500のセットを購入していた場合、株式数が300、それに応じてこちらの例では$126.05受け取ることができます。And then remember, it's all about when you get in so that you get to participate for the remainder of the 90 days. そして覚えておいてください。あなたがいつ参加するかによって90日間の期間の残りの
日数だけ参加することができます。So even if you are planning to get like a super bundle, but you cannot make the purchase yet today, it might still be a good idea to reserve your spot for the initial $100 and then increase your shares later when you're ready to purchase your super bundle. 例えば、今現在、最も大きな、または大きなお得なセットで、大きな株式数でこのグローバルラインに参加したいと考えている。だけれど、今現在は大きな額を購入する力がないという場合でも、本日でも$100分の NFT を先に購入しておいて、その分の席を確保しておくということもできます。Because there's one more thing that you need to understand how the global line works. なぜならば、グローバルラインの仕組みについてもう一つ、知っておきたい点があるからです。So from the moment that you join, you will receive your global line bonus from everyone who joins after you. それがあなたが参加した瞬間から、その後に参加する人から配当金を受け取ることができるという仕組みだからです。So to better illustrate this, let's come back to our first slide right here. Now, these people who had already joined before you, even if they make additional NFT purchases, you will not receive a global line bonus from their purchase because they were already in before you. こちら透明になっているあなたより先に参加した方が、後により多くの購入をした場合にも、あなたがそのコミッションを受け取ることはできません。なぜならばあなたより先に参加していたからです。So you will receive global line position from everyone who joins after you, but also every time they make new NFT purchases. あなたはあなたの順番に応じて、あなたより後に参加した方が、もしもそれより後にもう一度購入した場合にも、その際にももう一度コミッションを受け取ることができます。So let's say even if you join today only with the $100 minimum requirement just to reserve your spot. ですので、より早い間に$100の最低額からでも自分の順番を確保しておくのが、おすすめです。And now all these people who come join after you, it means since they're joining after you that you're going to receive global line commission from their purchases. そうすることであなたより後に参加する右側の方々からコミッションの配当を受けられます。And now, assuming 1 week later, you are going to increase your shares by purchasing a super bundle. 例えば、あなたが参加した1週間後に株式数をさらにスーパーお得なセットを購入することで株式数を増やすとします。Now, from that moment on, you are also going to get a higher share from the global line bonus due to the increased number of shares. その瞬間からあなたはより多くの配当金を受けることができます。それは株式数が増えたからです。So even if someone who had joined after you in the meantime also decides to increase their shares to make additional NFT purchases, you will then, but only from those people who have joined after you, also receive the higher shares amount since you had increased your NFT purchase. あなたより後に参加した方が、さらに後の日付に NFT を追加購入し、コミッションが生じた際には、もう一度あなたがそのコミッションを受け取ることができます。Okay, so if I may make just one recommendation, if you're still on the fence and you're not quite sure, should I join today or tomorrow? There are at least two good reasons to do it today rather than tomorrow. ここでもう2つの点で、もしも今日参加しようか、明日参加しようか、まだ悩んでいる方がいましたら、その方のためにお話を続けます。All right, for that, we are going to
leave the presentation now. Now, the first good reason is that, look, right here, we're close to the 10% level of the sold land parcels, meaning that the price for one land parcel is going to go up from 100, that it's still today, to $116. 1点目がこちらダッシュボードに戻りますと、すでに購入された販売が終わった土地区画の量が現時点で 9.651%、10% に近づいているので、もうすぐ初期価格の$100である土地区画が$116に値上げされます。Now, if you're a new member and you also want to purchase miners and start earning mining rewards, you always need the land parcel to begin with. もしもあなたが新しい参加者であり、マイナー報酬を受け取ったりするためには、こちらの NFT を購入する必要があります。So right now, there are still 732 land parcels left before the price goes up to $116. 今現在右側にある、残り732土地区画が現在の価格で購入できます。Now, yesterday, this number was still at 860. Today, we are already 130 land parcels less. Who knows how many are still going to be available tomorrow? 昨日の時点では860土地区画まだあったのですが、すでに今日の時点で130土地区画減っています。明日またどのくらい残っているのかはわかりません。So there are still 732 chances left to get in at the earliest possible stage. ですので、まだ732席分のチャンスがあなたには残っています。今購入すればまだ初期価格のまま、参加することができます。Now that's reason number one. これが一つ目の理由でした。Now let's go to the partner area. では、パートナーエリアに移動します。And right here, we find the global line bonus. こちらからグローバルラインボーナスをご覧になります。Now, with this example wallet, when I made the purchase on the 6th of December, it was only a few minutes after we had launched the global line, and I joined at position 258. こちらの例では私の例として使っているウォレットで、水曜日にグローバルラインボーナスが開始された時点ですぐに数分のうちに参加しました。そのことにより私の順は258番となっています。And since then, you can see here my line length, 484 people have already joined after me since I joined. ですので、私の順から私より後に参加した方は現時点で484人もいます。I think, is this Japanese or is this Japanese? That's Japanese. I'm not sure if they use Google Translate, but at least it will be better for the people to read along than if it's in English, right? Mm-hmm. Okay. And remember, this is what we talked about, reserving your spot as early as possible. Because look, since then, there's already 484 chances that some of these people will make an additional NFT purchase during the 90-day period where you can again earn global line commission from. これがなるべく早く参加した方がお得という点です。私の位置により、私の行の長さ、列の長さが484ですので、この484のだけのチャンス、私は彼らがもう一度追加購入をするときにコミッションを受け取るチャンスがあります。Now, had I only waited 3 days until today to make my purchase, I wouldn't be at position 258, but 743. もし私がたった3日間でも待っていたら、258番ではなく742番になっていました。
meaning within only 3 days, I would have missed out on 484 positions of possible global line bonuses. というのは、たった3日間の間に私は484もの席のグローバルラインボーナスを損してしまうところでした。And then right here, we can also see the global line turnover. So since I joined, there was $375,833 in global line turnover. And my income, the global line bonus share that I received from that was $2.12. 私が参加した後に生まれた、グローバルラインの収益がこちらの通り37万ドルとなっています。こちらから私のコミッションとして収入が 2.12 ドル受け取ることができました。And now you might think, well, $2, that's a small number. Yes, but consider I have only purchased the minimum requirement and I am only participating with one share so far. 2.1 ドル、大した額ではないと思うかもしれませんが、私の初期投資はたったの100ドルで、株式数がたったの7株から参加しています。And remember the 3 examples we looked at, depending on your NFT purchases, the more shares you have, the higher your global line commission. 先ほどの3つの例でお伝えした通り、より多くの株式数を保持することで、あなたの収入額も増えます。So, to sum it up one more time, 2 reasons why it's better to join today than tomorrow. ではまとめとして、明日よりも今日参加した方がなぜお得なのかという話でした。Reason number 1, there's only 732 land parcels left before the price will rise to $116. その一つ目の理由が、あと732席しか、732個の土地区画しか、次の価格116ドルに値上げされるまで購入できる土地区画がないということです。And by the way, as a side note, this is also going to affect the bundle prices. ちなみにこのことはお得なセットの価格にも変化をもたらします。Now, in this example, if we look at the Super Bundle R6, there are 3 land parcels included. 例えばお得なセット R6 では3つの土地区画が含まれています。So right now it costs $750, while the price of one land parcel is at $100. ですので、現時点で1つの土地区画が100ドルの時点で、この価格が750ドルとなっています。Now, once a land parcel will cost $116, in this case, the 750 bundle is going to cost $790. 基本土地区画1つあたりの価格が116ドルに上昇した後は、この750ドルのセット価格が790ドルに値上げされます。So that's also something to consider if you are thinking about purchasing a bundle to start with. こちらも、もしも参加する際にセット価格で参加したいと考えている方にとっては注意点になります。Because let's say, for example, just one person decides to purchase the 7,500 BUSD R22 bundle today, would mean that 90 land parcels will be subtracted from the available amount. なぜならば、例えば、たった一人の方が R22 のお得なセットを購入し、17,500ドルのお得なセットを購入した際には、その90土地区画減ることになります。So the more people do this, the faster we are going to reach the 10%, and we're already pretty close. 多くのことがこのように購入することで
10% の上限に早く達してしまい、値上げが行われます。And then again, the second reason we talked about it is that the earlier you join just to reserve your spot, the more potential you build during the 90-day period to earn global line commission. そしてもう一つの点が、より早く少額の投資でも参加することで、より早い席を予約することができるという点です。And the best thing about this is that everyone gets to participate regardless of whether you are actively building a team or not. そしてこのグローバルラインボーナスの最もいい点が、参加者がどのような方でも参加できるという点です。これがチームリーダーのようなアフィリエイト構成に参加している方でもそうでなくても参加できます。And now if we scroll down here a little bit, we've already seen those screenshots on the slides. Here you can see it live in the dashboard. そしてまた下の方にスクロールすると、ダッシュボードからこのような情報を確認することができます。So we also value transparency quite a bit here. So meaning that you can see every single transaction as it's happening on the blockchain and what's your global line bonus that you receive from it. 私たちは透明性を大事にしていますので、こちらから行われる取引のすべてが確認することができます。そこから自分のボーナスを確認することもできます。And then here we can also see how many days are still left. So as of today, while we're recording this webinar, we still have almost 86 days and 22 hours left before the global line bonus ends. そしてこちら右上から残り期間の長さを確認することができます。今現在では87日近く、86日と22時間残っています。And let me bring that up here one more time. Here, remember, from the moment you join, you are going to receive your global line bonus for the remainder of the 90 days, which is now 86 days and 22 hours. あなたが参加した瞬間から、あなたより後に参加する人全員からコミッションの配当を受けられます。今現在ではそれが88日間となっています。All right. So let's have a look at the chat. So far, I think now everyone should be able to understand how the Global Line bonus works and also to see the vast potential that it has to offer. では、チャット欄を確認します。ここまでの説明でグローバルラインボーナスの仕組みとその大きなポテンシャルがご理解いただけたかと思います。And maybe we can still spend 5 or 10 minutes to see if there are any questions that someone might still have for your better understanding. まだ何かご質問がありましたら、ここから5分か10分くらい時間を取ることができます。Mm-hmm. Would be good if Zoom had an option to show me if someone's typing or not. If you have no questions, maybe you can just type no to let us know. 誰かがタイプしているのかがわからないので、質問がないという方は No と返事していただければ助かります。All right. How long should we wait? All right, guys. Since I guess it was quite a thorough, very detailed session, so I'm not really surprised that there are no questions. 本日は結構詳しくお伝えすることができたと思いますので、質問がないことも驚きではありません。
So let me stop here. Yeah, well then, thank you very much for attending this live session. I wish everyone a great evening, awesome weekend, and successful week ahead. では本日もジムストリートの日本語版のウィークリーライブウェビナーにご参加いただきありがとうございました。Okay, so that's arigato, sayonara, mata laishu. ありがとうございました。